Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, aziya yián tó onorá beggúne sinóra. Yián ekkán endilla zaga, ziyánor mazé honíkka nuwái nofaribó. Yián nosinilé sinái di, yián ekkán hoborostán. Endilla zaga, zaga ba zagar mazé asé, e hoborostán yiánor mazé añárar maa baf, hás gorí añár maa yó asé. Yiánor mazé beggúnottú aá foribó, yián eén zaga, ziyánor mazé nuwái nofaribó. Kiyólla Allar Kuranor fáisala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Fottí zonottú mora foribó. Nomoriyaré aái nofaribó. Etolla hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Aksiru zikra hazimil lazzat al maut." Duniyar mazé ze honó dóni, ze honó kumpani, ze honó tuangor, mastor, moloi, injinar, zeto kisimma manúic, beggúnottú niyot aá foribó, yiánor mazé aiyaré. Ar eén aá foribó dé, ziyántun ar beraité uddá zaibar nái, wafes óibar nái. Etolla e cissánoré sob somoi yad gorát táko, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ziyánor nam mout, moutoré yad gorát táko. Moutor yadgiriye manúic ókkolóre gunáttun hefazot goré, bála ham goríbolla toufik de. Nomoriyaré tó honíkka nofaribó, zetoró takot ola óbok goi, zeto boro cókticáli manúic óbok goi, nomoriyaré honíkka yiánor mazé nuwái nofaribó. اجل نے نہ کسریٰ ہی چھوڑا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتِ بہارا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián ibrotor zaga, emtahánor zaga, yiánot aái zai foribó. Honíkka nuwái nofaribó, yiánot aái bade abar wafes zai nofaribó. دیکھ حرص و ہوا کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پہرے مارا۔ قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نقارہ۔ سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا، جب لاد چلے گا بنجارہ۔ Beggún ammá koi tái zaibó goi. Zetará dóni ókkol bibinno cóppon ókkol dekkíl, atikká zettót félai dibó, háittát gorí zettót oboicco liya foribó, beggún ammá koiyaré dombo hóti tái zaibó goi. Honíkka oñsí yó rakí nofaribó, oñsí rakíto nosaibó, haron íba oñsí rakíle montor bac gondó uçíbo, yían taní di féla foribó. Fottí zonor maa bái beggún aní di féla foijjé. Etolla yiánoré sob somoi yad goríyum. Zaga yián yad rakíbolla cesta goijjum. Yián yad no raké mani añár zindigi háiwanottu aró bottor ói zaibó goi. Yián yad raikké, haron yián óilde insánor zaga. Eçé honó háiwan no óibo. Yián insánor zaga. Ar yián eén zaga, ziyán foóila cek, yiánottún hári faijjé en hoilé, oinno zaga, oinno cek zedún asé, beggún asán ói zaibó goi. Hozorot Usman Goni roziyallahu taala anhu zaga yiánor dhákottu áñçi zaibar somot deri. Eén háda hádittó de dari mubarok buzí zaito goi. Sáhaba ekram fusál goillé jonnot jahannamor hotá hoilé engorí no hádo one. Hoborostán dekíle kiyólla engorí hádo? Usman Goni roziyallahu taala anhu juab dedde. Óde hobor hóde íba akérator cekor bútore, gáñthir bútore, hókkolottóre foóila gáñthi. Cek híbattú ze basi nofaré, honó cekottún basibar zu notáibo. Cek híbattú zodi basi faijjé dé óile, toi oinno cek dase manúic íballa asán ói zaibó goi. Iín to añára tojurba loi buzídde hotá. Toi etolla yián eén gáñthi, ziyánor mazé dase foóila cek, yiánottú basi faillé añárálla sarimikká hálka, yiánottú basi nofarí en hoilé toi añárálla sarimikká kothín. Hobor hóde íba noóile jahannamor gañra bonibó, noóile jonnotor bagiza bonibó. Añár hobororé aññí ki jahannamor gañra banaiyum náki jonnotor bagiza banaiyum, yián añár amolor uore nirbor. Etolla yiánor mazé bicí aza gorí táikkum. Toi hailla uthi aigiyói, fóoru uthi aigiyói goi. Añáttu eddin aijjó foribó. Toi de. Te azgir hoborstán iyanor mazé añár ma asé. Beggúne fottí zonor egana goijjé fura duniyaittún, zedún manúic ókkol mori giyé goi, hoborstánor mazé aigiyé goi, beggúnolla dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.